الكريم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. قابل احترام بھائیوں، دوستوں اور بزرگوں، مائیں اور بہنیں، میں آپ حضرات کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ ہدیے دے رہا ہوں، کچھ گفٹ کر رہا ہوں. اسے دھیان سے سنیے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے. Sheikh has mentioned the praise of Allah subhanahu wa ta'ala and Salam sallallahu alayhi wa sallam. After this, he's mentioning that my respected brothers and elders and respected ladies, the Sheikh is trying to present to us some gifts from Allah subhanahu wa ta'ala in the light of Quran and Sunnah. نمبر 1 نصیحت اور گفٹ یہ ہے کہ آپ امریکہ کی سرزمین پہ رہ رہے ہیں، تو جب بھی آپ گھر سے نکلیں، کاروبار کے لیے نکلیں یا شاپنگ کے لیے نکلیں، جہاں پر بھی جائیں تو اس سرزمین پر کلمہ پڑھتے ہوئے جائیں جتنا ہو سکے. میں یہ نہیں کہتا 5 گھنٹے کی آپ کی ڈرائیو ہے تو 5 گھنٹہ آپ کلمہ پڑھیں، آدمی تھک جاتا ہے، لیکن 5 گھنٹے میں آپ 10 مرتبہ تو کلمہ پڑھ سکتے ہیں. آپ جو ہے 1 گھنٹے کی آپ کی شاپنگ ہے تو میں نہیں کہتا ہے کہ گھنٹہ پورا سبحان اللہ پڑھیں، 5-6 ٹائم تو آدمی پڑھ سکتا ہے. کبھی سبحان اللہ پڑھ لیا، کبھی لا الہ الا اللہ پڑھ لیا، کبھی درود شریف پڑھ لیا، کبھی الحمدللہ پڑھ لیا، کبھی اللہ اکبر پڑھ لیا. تو گویا کہ آپ نے اس سرزمین پر اسلام اور ایمان کا بیج داخل کر دیا، آپ نے بیج داخل کر دیا. اب اگانا اللہ کا کام ہے. یہ نصیحت ہے، اس پر آپ عمل کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. So the first gift is that we are here in US, and wherever we are going, we're going to marketplace, we're going to work, whatever travel we are taking, if we mention the name of Allah subhanahu wa ta'ala, at least we can say the kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. He's not saying that if we are traveling for 5 hours, just repeat the kalma for 5 hours. No, at least a little bit. You know, either we can say subhanallah, either we can say alhamdulillah, either we can say la ilaha illallah. Whatever amount of time, what is easy for us, we can mention that. So since we are doing this on our way, it is as if we are sowing the seeds of Islam on the ground. And our work, our job is to sow the seeds. To how to flourish it is the work of Allah subhanahu wa ta'ala. اور پھر یہ زمین اور یہ درخت حشر کے میدان میں گواہی دیں گے کہ اس نے یہاں پر اے اللہ تیرا نام لیا تھا. تو جتنے ہمارے گواہ زیادہ ہوں حشر کے میدان میں وہ اچھا ہے. So these the seeds, when they become trees on the day of judgment, these will become witness for us that oh Allah, this person, they took the name of your name on this earth. So the more witnesses we have, the more better it is. دوسرا ہدیہ حدیث شریف میں آتا ہے، یہ حدیث جو بیان کر رہا ہوں مسند احمد میں بھی ہے اور جامع صغیر میں بھی ہے اور میری کتاب بکھرے موتی میں بھی میں نے لکھی ہے اور میری کتاب مومن کا ہتھیار اس میں بھی لکھی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو آدمی اور عورت ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈال دیں تو حشر کے میدان میں ان سے کہہ دیا جائے گا یہ جنت کے 8 دروازے ہیں، جون سے دروازے چاہے داخل ہو جاؤ. اور یہ تو حدیث میں ہے اور سارے حدیثوں کے حوالے میں نے بتا دیا آپ کو. اور علماء کا تجربہ ہے کہ جو اس کی عادت ڈالے گا اس کی ساری دعاؤں کو اللہ قبول کرے گا، اس کی ساری پریشانیوں کو اللہ دور کرے گا. اس لیے اس کی بھی عادت ڈال دیجیے. So the second gift is that, my brothers and elders, anybody, male or female, after the first salah, if he or she
says the Surah Ikhlas, قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ 10 times, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive all their sins. And the 8 doors of Jannah, they will be open, and it will be said that, whatever door you want to go into the Jannah, you can go. And these things are mentioned in Sheikh's some of the books that he mentioned. ये forgive our sins नहीं है, सिर्फ जन्नत के दरवाजे खुलेंगे. The doors of the Jannah will be open. The 8 doors of Jannah will be open, and it will be said, whichever door you want to cross from into Jannah, go ahead and do that. और जो इसकी आदत डालेगा उसकी सारी परेशानियों को अल्लाह दूर करेगा. And whoever puts into practice, all his needs will be fulfilled by Allah subhanahu wa कोई ta'ala. बीमार होगा तो अल्लाह इसकी बरकत से शिफा दे देगा. If he is sick, Allah subhanahu wa ta'ala will give him shifa through the barakah of these azkar. अगर किसी की शादी नहीं होती, ये अमल करेगा तो अल्लाह उसकी शादी भी करा देगा. If a person is looking for marriage, because of the barakah of this, Allah subhanahu wa ta'ala will find him a good spouse or her a good और spouse. अगर कोई मकरूज है, कर्जा चुकाना है, ये पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगेगा, अल्लाह दुआ कबूल करेगा. And a person is in debt, Allah subhanahu wa ta'ala will fulfill his debt with the barakah of this azkar. किसी को मकान की जरूरत है तो अल्लाह इसकी बरकत से मकान भी दे देगा. If a person needs a place to live, Allah subhanahu wa ta'ala will fulfill that need also because of the barakah of this azkar. और अगर किसी का जो भी हाजत हो, दुनिया की आखिरत की, बस ये आदत डाल दे, जो मैंने कहा है, हर फर्ज नमाज के बाद 10 मरतबा सूरह इखलास, ये जो है ये ऑल इन वन है. ये तो मालूम है, ऑल इन वन. तो ये आपने ये आदत डाल दी, समझ लो कि आपके सारे काम बनने शुरू हो गए. Any need a person has, if a person puts these into practice, and throughout his life, if he holds this practice, inshallah Allah subhanahu wa ta'ala will take care of all the needs. और तीसरा हदिया दे रहा हूँ, तो गिफ्ट The third gift Allah, he is giving us, कि जितना हो सके उठते बैठते दुरूद शरीफ पढ़ने की कसरत कीजिए आप. how much we can, we should try to put into habit of saying the salat on Rasul sallallahu alaihi wasallam, और इस्तिग़फ़ार करने की कोशिश कीजिए. and try to make istighfar. इसलिए कि हदीस शरीफ में आता है, जो दुरूद शरीफ ज़्यादा पढ़ेगा, इस्तिग़फ़ार ज़्यादा पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसको ऐसी जगह से रोज़ी पहुँचाएगा कि उसका वहम गुमान भी नहीं होगा. It comes in the hadith more or less to the effect that a person who makes istighfar in abundance, Allah subhanahu wa ta'ala will open the doors of rizq from the places that he never imagined. चौथा हदिया दे रहा हूँ, Fourth gift he is saying, कि जुमा का दिन है आज, today is the day of Jum'ah. तो जुमा के बाद एक वजीफा करना है जो हदीस में आता है. One dhikr you have to do after Jum'ah. हदीस शरीफ में आता है कि फर्ज जुमा की नमाज के बाद जो 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़ ले. It comes that if after Jum'ah a person says 7 times the Surah Ikhlas, और 7 मरतबा सूरह फलक, 7 times Surah Falaq, और 7 मरतबा सूरह नास, and 7 times Surah An-Nas, तो अगली जुमा तक then till next Friday, अल्लाह ताला उसकी हर बीमारी से, बुराई से, हर खराब चीज से, एक्सीडेंट से अल्लाह उसकी हिफाजत करेगा. then that person is protected from any disease, any accident, any bad thing till the next Friday. ये हदीस भी मेरी किताब बिखरे मोती में है. The summary of this hadith also in the hawala is also in his book बिखरे Bikre मोती, Moti, सेलेक्टेड पढ़. selected pearls. तो अच्छा, औरतें जो होती हैं अगर जुमा की नमाज में ना आ सके, कई औरतें जुमा की नमाज में नहीं आती हैं, कोई हरज की बात नहीं, ज़ोहर की नमाज के बाद पढ़ लें. And the Masurat who are not able to come to the masjid on Salat al-Jum'ah, if they can read after Dhuhr, inshallah, that will also be counted. ये जुमा के दिन का खास वजीफा है. This is the special wazifa for Jum'ah. और पांचवी बात, मैं उन सब के लिए दुआ करता हूँ जो मेरे लिए दुआ करते हैं. Fifth thing, whoever makes dua for the sheikh, he makes dua for them. और छठी बात, मेरा रोजाना व्हाट्सएप पर आज का सबक चलता है, आज का सबक सुन लीजिए, उसमें आप ऐड हो जाइए और वो सबक रोजाना सुनते रहिए, तो कुछ न कुछ अल्लाह रसूल की बात कान पर पड़ेगी आपको इंशाअल्लाह.
and his daily lessons are on WhatsApp, and if you add yourself, then you will get the blessings of what he's giving the daily lessons. یہ یوٹیوب پر بھی آ رہا ہے, آپ یوٹیوب پر لکھیں گے آج کا سبق, سارے سبق آ جائیں گے. And if you type in YouTube Aaj Ka Sabak, inshallah all those lessons will come on YouTube. اس لیے تھوڑا تھوڑا سنیے بھی اور لوگوں کو فارورڈ بھی کیجیے. And we can listen a little bit, and we can also forward it to other people. اب کیش بزنس کر لیجیے, میں آپ کو کیش بزنس کرواتا ہوں نیکیوں کا. Now something cash. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے Rasul sallallahu alaihi wasallam has taught us a dua. کہ وہ دعا اگر آدمی پڑھ لے The person reads the dua, تو اس وقت there will be the men's talk on this. عورتوں کا پروگرام انگل گڑ مسجد